parlak bentar nanti beli peng shaman riang ti kani ke jile chong asti ke shnong kade pan leipe je kui kalong yeng ha ka ba ma ngan ong ha ka chim chong ngap pat chu sngo yikum kani ke ching pang ha ka ba tang na ka daw chong ka ching ta chong par chong kalong hadu kani ti parlak ngam tip shu kum nang ong haring ngeng baling ba kani ke ching lai ka chong a chong pi ngin i da la ke chong ki khamat ban ngi sngo hiru la ke chong ki skor ya ke ka ba kani kalong yo sap kani to ti ngeng ba ma manga mapi ngin ya po ching roi nam ta kani ka yeng ka sam khnang ba kin yo no ya ke ka ba ang non ban habang pe ji tai papang ila rai kho ba ban ma ni ngan ong shukum no tang ba to sapai ji pi ti parlak khoblish bon Ini tu perlok konteks sana kan. Siap. Namanya. Jangan mata lagi.